tro ar ynys yng Ngogledd Orllewin Cymru. Rhywle rhwng stwnsh a wedi 7. O, helo. Felly neud i chdi? Allwch chi'n helpu fi o gwbl? Meddwl o'n i oedd... Mynd i banad? Te? I ma coffi 3 gram honni. Na, na, ar goll dwi ag... Dwi'm yn gwybod nachdw. Eli. Rhaid ti ofyn i'r boss bydd. Allwch chi'n mynd helpu fi o gwbl, ma? Sgin ti appointment? Na, ddim yn union. Sbiwch, Sdi be ma Sophie di dod i lawr efo fi, li? Dos i gymryd set efo efo chdi munud. Swnio os fedrwch chi'n helpu fi, dwi'n... Swnio'n ogyn. Mae gen i drefn efo'r papura, a dwi'n mynd i sticio iddi, neu mi eith bob dim yn Horlicks. Na, na, rhyw feddwl o'n i, os fedrwch chi just... Sio na, a cael dy geg! Rhywle nad oedd yn trigon y bydysawd hwn. Gyn ti wynab yn dod i fama. Na, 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 ar goll dwi lwch, a eisiau gwybod... Fedrwch chi... Rhywle rhwng dibrofiad a'r misgrell. Fi gyd i wneud yr ysgol heddiw, Robi. Be? Be di enw dy athro di? Dwi'm yn gwybod. Na, do'n i'm yn cofio enw rei fi chwaith. Lle doedd dim dianc. Mae jyst yn mynd rownd a rownd. Rownd a rownd. Rownd a Rownd, y movie. Pnawn Sul ar S4C.